Halo teman-teman, balik lagi nih kita main animash. Oke, langsung kita pilih ayahnya saja. Kita gabungkan ini si Mamut, teman-teman semuanya. Si Mamut sama apa ya? Kira-kira di sini. Sama ubur-ubur, kayaknya bakal bagus nih. Keren seperti apa? Wih, umburanda. Keren teman-teman semuanya. Ini dapat bintang 5. Fantastis. Mantap. Lanjut. Kita pilih ayahnya lagi. Raksasa. Oke, kita pilih ibu sekarang. Apa ya? Oke teman-teman ya. Pilih toke ibunya. Menghasilkan apa ini anaknya? Widih, Greg. So, namanya keren sih ini. Dapat bintang berapa ini? 7, sangat langka. Wah, keren. Tongkat gitu ya, pendekar. Lanjut, kita pilih ayahnya lagi. Bajak laut, kita gabungin dengan apa nih? Dengan ninja ya, jadinya seperti apa ini? Apa ya, keren kah? Wih, jadi samudra bayang. Widih, namanya samudra bayang. Bintangnya dapat bintang 8. Wow, legendaris. Wih, keren. Keren. Kita pilih ayahnya lagi nih. Ayahnya kita pilih mobil. Ibunya kita pilih apa ya nih? Laser malapetaka orbit. Widih, susah sekali ngomongnya. Hasilnya seperti apa? Cahaya kendaraan. Biasa ya teman-teman ya. Lanjut lah. Pilih ayahnya lagi nih. Yang menarik apa ya? Kura-kura, oke lah. Kita pilih kura-kura saja. Kita pilih ibunya. Semut hitam. Kita gabungkan hasilnya seperti apa? Wih, namanya Antura. Biasa ini juga, tapi keren sih, biasa juga. Badminton 3. Pilih ayahnya lagi ya. Pilih ayahnya Raksasa atau Panther. Under saja ya. Kita pilih ibunya apa nih? Kita pilihnya ibunya ubur-ubur ya teman-teman. Hasilnya seperti apa nih? Wih, jadi ulap macan. Dapat bintang berapa nih? Bintang 5, fantastis. Keren sih. Lanjut, kita pilih ayahnya lagi. Gimana ya? Apa nih teman-teman nih ayahnya nih? Apa nih? Bingung aku nih. Kuda saja ya? Kayak ayahnya kuda ya teman-teman. Ibunya apa ya? Ibunya babi ya teman-teman ya. Kita gabungin nih, jadi hasilnya seperti apa anaknya? Wih, jadi namanya kuda babi. Seperti poni ini mah ya. Unik, dapat bintang 4. Oke, kita lanjut. Kita pilih ayahnya lagi. Pilih ayahnya. Kita pilih ayahnya. Apa nih? Borjo ya, teman-teman. Borjo itu seperti anjingnya. Ibunya apa nih? Strawberry? Hewan dan buah digabungin hasilnya seperti apa? Jadinya arbui dapat bintang. Dapat bintang berapa ini? Dapat bintang 8. Legendaris, wah. Keren ini mah. Oke, lanjut teman-teman. Pilih ayahnya lagi. Ayahnya Mamut. Ayahnya Mamut. Sama wortel digabungin dari seperti apa nih? Mamut, pilih wortel. Wortel Mamut namanya. Biasa sih. Buat bintang 3 doang ya. Hal keren. Kita pilih ayahnya lagi nih ya teman-teman ya. Badak. Oke, kita pilih badak. Di sini. Ibunya kita pilih paus orca ya teman-teman. Badak dan paus orca kita gabungin seperti apa anaknya. Wih, jadi lumba dah.
badak. Paus ada istani, ada apa namanya? Culatnya, sebelah kakinya. Sana pelangkai teman-teman. Daily lagi nih, dipini-pini lagi, kita pilih ayahnya lagi. Apa ya bajak laut ya teman-teman ya? Ayahnya bajak laut, kita pilih ibu. Ya, anjing apa ya? Pug, oke, pilih pug. Seperti apa anaknya? Widih, jadi baju namanya. Dapat bintang berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, wih, sangat langka. Keren. Oke, teman-teman semuanya. Lanjut lagi dong kita dong. Plasma. Oke, plasma kita gabungin sama hot dog ya. Hot dog jadinya seperti apa? Oh bukan, kita pilih ibunya. Bapaknya hot dog, ibunya kentang. Jadinya seperti apa ini? Hot dog dan kentang. Persis, ya saya. Tapi unik, dapat minta 4. Kalau menurut aku sih biasa. Terpilih ayahnya lagi nih, Raksasa. Oke, kita pilih Raksasa sebagai ayahnya. Ibunya kita pilih apa nih? Mamut ya teman-teman, kita pilih mamut tadi ya. Nah ini, jadi seperti apa nih sama-sama besar soalnya ya. Jeng. Widih namanya. Mogu ya. Dapat bintang berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Langkah teman-teman. Dapat bintang 6. Tapi keren ini. Monster. Jumbo palu besar. Oke teman-teman. Semuanya. Sudah hisadai teman-teman. Terima kasih sudah menonton teman-teman. Bila ingin request binatang apa saja yang mau digabungin, silakan di komentar ya teman-teman ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.